por qué me acordé recién de la última película de Scorsese? ¿La viste? Yo la vi el otro día, fui con una amiga. Salimos las dos a las vueltas. ¡Qué viaje! Ese tipo metido en situaciones cada vez más locas, no puede volver a su casa. Salió de su casa porque sí no puede volver. Una mina que se suicida. Primero se lo levanta, lo lleva a casa de una amiga de ella, que es escultora, que está mucho mejor que ella. Claro, pobre tipo no entiende nada. Alucinante. Después el tipo se cruza con el novio de la mina, que se cree culpable. El tipo siente que él es el culpable y empieza a perseguirse. Un delirio. ¿Vos la viste? No sé de qué me estás hablando. De nada. Me voy. No quiero competir con una máquina de escribir. Bastante miserable. ¿Sabes qué pasa? Tengo que escribir el artículo para la revista. Es chino básico para mí. ¿Ah, sí? Hoy es un artículo sobre informática, la semana pasada sobre el ñandú y mañana será sobre el divorcio. No, pará, flaca, pará. ¿Qué? Me parece que no es una manera de despedirnos, ¿no? ¡Ay! Justo a mí me tenía que tocar escribir esto. Señores, esto es un error. Si yo no compré, ni siquiera pedí prestado una computadora. Además, esa máquina es mía. ¿Pero quién es el responsable de todo esto? ¿Pero quién los manda? ¿Pero quién los manda? ¿Hola? Hola.
que creí que no estabas, loco. ¿No podés atender antes el teléfono, flaco? Escúchame. Necesito que me devuelvas el sicuri que te presté. ¿Sicuri? ¿Qué sicuri? Y sí, el sicuri, el charango, la caja. Me dijiste que tenías que escribir una nota sobre los instrumentos andinos, ¿no te acordás? Lo necesito urgente, flaco. No, pará, voy a ver si los tengo, pará. ¿Cómo si los tengo, flaco, si te los presté? ¿Qué es ese ruido infernal? ¡Es un infierno! Hola, sí, están acá, Pedro. ¿Estás hoy? No, hoy no, ahora. ¿Entendiste? Ahora. Sí, bueno, está bien, Pedro. Bueno, chao. Pulse stop. Hola. Veo que pudo solucionar su problema. Me alegro. Usted no me conoce, pero sé que acaba de recibir una computadora. Soy del Centro General de Informática. Y lo llamo para invitarlo a visitar nuestras instalaciones. Sabemos de sus dificultades para escribir ese artículo sobre informática, pero nuestra tarea es facilitar la suya. Nuestra dirección figura al pie del gráfico que usted tiene en la mano. Lo esperamos. Buenos días. Pero señor, ¿me podría explicar de qué se trata? Bueno. Ok. Ok, Javier. Pensá. Vos estabas aquí escribiendo un artículo sobre informática. La informática no sabés nada. Llegaron unos monos con la computadora. Zavala y Soler. Oh, bueno, al fin alguien que no me pide ir al centro. Mire, estoy podrido de ir al centro. ¿Sabe qué? Me va a tener que esperar un poquitito que dejo estas cosas y después vamos a esta dirección. Suipacha 766. ¿Por dónde agarramos? ¿Por el Bajo? Sí, ¿por qué no? El Bajo y subimos por Córdoba. También puede tomar Avenida de Mayo y después Callao. O si no, Rivadavia, seguimos hasta Primera Junta, Centenera, Avenida del Trabajo, la Rotonda, Nasco. Sí, pero así se hace más largo. Bueno, en todo caso, Garay, Asamblea, Curapaligüe, Santander, Varela y para abajo. ¿No está haciendo camino de más? Bueno, en todo caso, Entre Ríos, Callao, Avenida del Libertador, Túnel, seguimos. Haga como quiera.
Dale, macho, que tengo el taxi esperando. Oh, si llegaste loco. Estaba re harto de este instrumento de porquería. Pasá. Che, perdón, los presento. Cintia, mi colaboradora, coreógrafa. Eres Javier, mi gran amigo del colegio, periodista. Este era el negocio que mataba. ¿Viste, flaco? Pará, loco, música tradicional, autóctona. Imagínate Córdoba, Florida. La esquina más transitada de Buenos Aires. No, nena, pará. Pará. No, acá tenés que mostrarte más triste, ¿sabes? Más tristeza, más miserable. Más miserable, ¿sí? Perdón, me voy que tengo un taxi esperando. Chao, No, Cintia. sí, ok. Chao. Pará, flaco. Bueno, sabes, tirame un cable. Ando seco. La plata que come como una lima nueva. Puede ser un 10, ¿sí? Muchas gracias. Cualquier cosa que necesites, llamame, loco. No, nena, no, pará. Naturaleza, sol, aire. Imaginate que tenés montaña enfrente. Estás notando. Fondo, paz. Al Centro General de Informática. ¿Le parece bien que tomemos Cabildo, Santa Fe, Pueyrredón, Viamonte, Suipacha? ¿Su credencial, por favor? El director me espera. Muy bien, señor. La señorita Gladys lo va a acompañar hasta la oficina. Por aquí, Javier. Pase, señor Ferreri. Javier Ferreri. Encantado, señor Ferrari. Ferreri. Encantado. Tome asiento, por favor. Gladys, puede retirarse. Sí, señor director. ¿Un café? Sí, gracias, sí. Para nosotros es un honor recibirlo, señor Ferrari. Estamos en los umbrales de la tecnología. Pero muy poca gente se acuerda de nosotros. ¿Tiene fuego? Sí, claro. Gracias. Qué maravilla. Verdaderamente qué maravilla. Bien, señor Ferraro, cuéntenos. ¿En qué podemos ayudarlo? ¿La conoce? Es una vieja amiga. Siempre nos saca de apuros. ¿Se da cuenta? Cuando ella nació no había aviones, ni radio, ni lavarropas. Apenas si había luz eléctrica. Ni antibióticos. Ni antibióticos. Ni cine. Ni cine. En realidad, cine sí, pero era mudo. Luego fue sonoro. Y más tarde llegó el color. ¿Se da cuenta, señor Ferrando? Ferreri. Ella vio el primer avión levantarse en el aire. Y la llegada del hombre a la luna.
Le encanta el ajedrez. Es una manera de entretenerse mientras trabaja. Me parece que está por darle jaque mate. ¿Quién? ¿La máquina? No, ella. Me parece que algo anda mal. ¿Quién sabe qué será? ¿Y eso qué es? Lo veo bien. Es un chip, señor director. Gracias, señorita Gladys. Puede retirarse. Sí, señor director. Un chip. ¿Un chip? Las computadoras funcionan con estos pequeños bichos de silicio. Parece una cucaracha. Pero es una computadora en miniatura. A ver, discúlpeme. Quiero ver el número de serie. Ya lo veo. Volvamos a lo suyo, señor Framonti. Así que usted tiene dificultades para informar sobre informática. Qué paradoja. Así es. Bueno, lo que le ocurre a usted ocurre con mucha frecuencia. La gente no sabe qué hacer cuando se encuentra frente a una computadora. Es que me agarró desprevenido. Bueno, a todo el mundo le pasa. Precisamente hoy que la informática llega a todas partes y tan rápidamente. Acompáñeme, señor Furlotti. Gracias, señorita Gladys. Puede retirarse. Sí, señor director. Para hacer investigación que produzca tecnología, debemos cambiar el signo de la derivada en política científica. Por eso no se puede hacer investigación aislada. Sería como ver solamente un punto de la curva sin conocer la derivada. ¿Me comprende? Casi nada. Quiere decir que si no desarrollamos nuestra tecnología, no vamos a estar a la altura del siglo que se viene. Me suena a verso conocido. Pero es así, señor Yamandú. Créame. Por aquí. Este es un programa gráfico muy sencillo. Permite diseñar piezas industriales simples, estructuras muy complejas. Al mismo tiempo, a través de un periférico, un plotter de 8 puntas lo dibuja en el papel. Bueno, este es un programa gráfico, CAD, muy sencillo. Permite diseñar piezas industriales simples, estructuras muy complejas. Al mismo tiempo, a través de un periférico, el plotter de 8 puntas lo dibuja en el papel. Bueno, ahora vamos a ver qué es lo que podemos hacer por usted. Este es un programa muy sencillo. Siéntese y pruebe. ¿Perdón? Sí, usted, señor Franklin. Industriales simples, estructuras muy complejas. Al mismo tiempo, a través de un periférico, un plotter de 8 puntas lo dibuja en el papel. Bueno. ¿Así? Señor director, tiene un llamado muy urgente. Gracias, Gladys. Puede retirarse. Sí, señor director. ¿Cómo supiste que lo llamaban? Nadie lo llamó. Permiso. Este es un procesador de texto. Asesora los márgenes. Imprimís con diferentes tipos de letras. Cambia párrafos enteros. Los borra, los vuelve a colocar. Gracias, señorita Gladys, por avisarme. Efectivamente era un llamado muy importante de un colega francés. Señorita Gladys, puede retirarse. Sí, señor director. ¿Y cómo se siente frente a la máquina? Raro. ¿Por qué? Bueno, uno sabe que estos aparatos van a gobernar el futuro y el que esté fuera... ¿Y el que esté fuera qué? Que va a ser una especie de analfabeto. Pero para nada, señor Samaniego, para nada. Es cierto que no saber operarlas es en cierto modo como no saber conducir un automóvil en una ciudad moderna. Pero eso no quiere decir que usted tenga que ir a aprender mecánica. ¿O usted piensa que toda esta gente es experta en mecánica? Y sin embargo maneja muy bien, ¿no? Bueno, lo mismo sucede con las computadoras. No es necesario ser un programador para usarlas. Basta con tener disposición. Mire quién va ahí. ¿A dónde irá? A conseguir el chip que necesita.
parece que no le va muy bien. Es difícil conseguirlo. Bastante. ¿Y dónde lo consigue? No, ahí no. ¿Y dónde? ¿Acá? Entiendo. Ellos tienen los suministros y si necesitamos un chip hay que pedirlo y esperar que lo manden. Algo así, pero hay otros caminos. Yo creo que Brasil... Brasil está empezando y no le va mal. ¿Y si nosotros nos quedamos? El problema no es fabricar chip. Lo importante es desarrollar tecnología. Es un largo camino. Esta es una disciplina fascinante. Nosotros estamos en la frontera tratando de alcanzar el tren tecnológico. ¿Y lo alcanzamos? Por lo menos algún vagón. Si no, la brecha aumenta cada vez más. Lo que pasa es que la informática evoluciona muy rápidamente. Aparece alguna novedad y bueno, en pocos meses, diría yo, ya está en funcionamiento, señor Viniski. Piense si no, en pocos años atrás. Quiero mostrarle algo. A Clementina. Gracias, Gladys. Puede retirarse. A Clementina, bueno. O lo que quedó de ella. Por aquí. Y esto es todo lo que quedó de Clementina. Pobre. ¿Pero quién era Clementina? Fue una de las primeras computadoras que hubo en el país. Qué linda era. Seducía con sus cálculos a todos los científicos. Creo que tenía sus citas en la Facultad de Ciencias Exactas, allá por el año 1960. Era enorme. No, enorme no, pero en realidad era mucho más grande que esto. Esto es solo un pedazo. Y funcionaba con estas cosas, que seguramente usted las habrá visto en viejas radios o en viejos televisores. Pero se quemaban a cada rato y había que cortar el funcionamiento para cambiar las válvulas. Se lo pasaban más tiempo reparando que operando. Qué hermosa época. Bueno, señor director, no se ponga así. Ya pasó. Hoy no se usan más. Los transistores reemplazaron a las válvulas, los circuitos integrados a los transistores y los chips. Los chips. ¿De dónde está el chip? ¿Lo tiene en el bolsillo? No. Chip. Aquí está. Como le decía, señor Schwarzenberg, hoy no se usan más. Fíjese que Clementina, con ser lo enorme que era, tenía menos capacidad de cálculo que esto. Qué notable, ¿no? Me imagino que ella también la conoció. ¿A quién? A Clementina. ¿Quién? Ella. Sí, ella también la conoció. ¿Quién la conoció? Ella. Aquí se entrenan los pilotos. Todos estos comandos e instrumentos están gobernados por computadoras. El piloto tiene exactamente la misma sensación que en la cabina real de un avión. Las computadoras generan señales de tormenta, imprevistos, decolajes, aterrizaje.
¿Ve? Estos son los casos en que la falta de computadora sería muy lamentable. Hay que hacer tantos cálculos que para un ser humano sería imposible. ¿Y cuántos cálculos hace? Una computadora como la que usted recibió, 1 millón de operaciones por segundo. Pero los últimos modelos, aproximadamente 100.000. Millones de operaciones por segundo. Traducido a tiempo humano serían miles de años. Miles. Gracias, señorita Gladys. Puede retirarse. ¿Quién puede retirarse? Nosotros. Vamos por aquí. No me alcanzaría el tiempo para contarle cómo contribuye la informática en el campo de la medicina. Pero para muestra basta un tomógrafo. Esto es un tomógrafo. Así es. Una tomografía computada. Exacto. Parece una radiografía. Parece una radiografía. Pídale disculpas. ¿Disculpa por qué? Por lo que acaba de decir. Si yo no dije nada malo. Usted solo pídale disculpas. Le pido disculpas. El licenciado Centurión Rodríguez le pide disculpas humildemente. Está disculpado. Pídale que le explique. Por favor, ¿podría explicarme de qué se trata? Este equipo permite obtener imágenes del interior del cuerpo humano en forma no traumática a través de la combinación del uso de rayos X, detectores que reciben una señal y computadoras que procesan la información, entregándonos en una pantalla de televisión las imágenes. Este control remoto nos permite usar la camilla móvil para introducir al paciente dentro del tomógrafo. Allí el paciente recibirá los rayos que luego saldrán en la pantalla. Hay muchos campos de aplicación. Otra cosa interesante que tiene la informática es que cualquier edad es buena para su empleo. ¿No le parece? Entremos aquí. Y así podríamos seguir en distintas aplicaciones. Hablemos de la burocracia. Imagínese que usted entra en cualquier oficina pública de nuestro país. Supongamos que quiera exportar camisas. Una vez llenados estos formularios completos, deberá pedir audiencia a la supervisora de la sección cuellos sin mangas. Llevar la certificación consigo del componente de algodón y el duplicado del informe de puntadas por hilo. En cambio, si pudiéramos informatizar la burocracia... Ya terminamos, señor. Muchas gracias por su colaboración. Señor Oblomov, hay más. Por ejemplo, usted quiere irse de vacaciones. ¿Le gusta el deporte? ¿Esquí? El Cerro Catedral, en Bariloche, ¿le parece bien? Aquí tiene las diferentes pistas, los medios de elevación. Sí, pero esos hoteles de lujo, esos viajes son para una minoría muy selecta. Sí, tiene razón. Pero veamos esta tarjeta. Cada uno puede tener la suya. Si algo me pasa, todos los centros médicos pueden tener mi historia clínica con solo saber mi apellido. También en la educación. En la administración de la justicia, los trámites serían más rápidos y por lo tanto más justos. Imagínese las aplicaciones en la industria, en los deportes. Me imagino que se necesitan muchos recursos. Así es, sí. Y también ganas de hacer las cosas. No depende de una sola persona. Exige un cambio.
Y todo cambio crea un poco de miedo, ¿no le parece? Pero estamos avanzando. ¡Ah! ¡Qué sorpresa tan agradable! Es un gusto de poder tenerla entre nosotros. Tengo algo para usted. No me diga nada, no me diga nada. Sé que está por darle jaque mate en 2 juradas. Señor Ferreri, espero que lo que haya visto le sirva. Señorita Gladys, ¿puede quedarse un segundo conmigo? Sí, señor director. Quiero manifestar truco. Quiero. Fue todo. Muy bien.
A Salguero y Honduras. Bueno, tenemos 3 trayectorias posibles. Itinerario 1, mayor densidad de tránsito, más caro. Itinerario 2, menor densidad de tránsito, mayor recorrido, menos tiempo. Tercer itinerario, menos tiempo, mayor densidad de tránsito, más caro. ¿Cuál elige? El que usted quiera. Hola. En el centro nos quedamos sin agua, así que me dije, a Javier no le va a molestar. No te molesta, ¿no? No, no. Seguí nomás. No hay drama. El otro día fui con una amiga al cine. Vimos Brasil. Lo genial es como un tipo que no tiene nada que ver, de repente se ve metido en una historia alucinante. ¿Y todo por qué? Por una mosca. Ahí todo está informatizado, ¿viste? Pero son máquinas raras. Tienen un Luz 40, ¿no? Claro, el tipo empieza a investigar y se encuentra con edificios delirantes. Técnicos de tubos que hacen lo que se les antoja. Y algo así como... guerrilleros que se cuelgan por unas drogas. Pero él es un soñador, un idealista. Sueña que es como Ícaro y que con unas alas enormes va a ir al encuentro de su amada. Para eso tiene que luchar contra unos gigantes, como en los jueguitos electrónicos. Y al final... ¿Vos la viste? No sé de qué me estás hablando. Bueno, yo me voy. Gracias por la ducha. ¿Sabés qué pasa? Estoy escribiendo el artículo para la revista. Y la verdad que estoy inspirado. No quiero que se me escape. No, seguí. Ya sabes dónde encontrarme. Así que chao. No te vayas. No te vayas. Estoy dispuesto a todo. Pegame, haceme doler si querés. Pero esta vez no te dejo ir sin que me des un beso. ¿Por qué te tengo que pegar? Mira, yo salgo, después te llamo y nos vemos. Chao. Hola. Soy la computadora que te acaban de instalar. Yo soy el príncipe Felipe. Si no me crees, mira la pantalla. Esta es una forma más fácil de comunicarnos. Como viste, la informática está presente en casi todo el quehacer humano. Cada vez somos más rápidas, más seguras,
más económicas. Se nos puede operar con facilidad y mucha más gente nos puede utilizar. Tenemos un límite, la imaginación y la creatividad, pero eso corre por cuenta tuya.